Halo guys, balik lagi bersama aku Johan. Nah, kali ini gue akan melakukan sebenarnya bukan unboxing barang baru ya. Sebenarnya ini unboxing barang lama sebenarnya, second. Jadi gue beli second. Ya, kalau kalian tahu lah, kalau panjang-panjang gini tuh pasti apa? Ya, keyboard. Jadi kemarin gue sudah menjual keyboard satu gue. Sebenarnya pengen gue review, ya kan. Cuman entah kenapa tuh OBS gue tuh bermasalah, ya kan. Jadi kayak buat ngecek softwarenya apa segala macam jadi kayak gimana gitu, kayak kurang estetikanya gitu. Nah, oke, jadi ini gua akan mereview keyboard jadul, ya kan. Sebenarnya bukan keyboard nggak jadul-jadul banget sih, cuman ya dibanding sekarang mungkin ini keyboard agak ketinggalan ya. Oke, seperti apa kita lihat ya. Ini jadi gua membeli second, ya kan, jadi nggak baru dan di packingnya cukup baik sama orangnya. Ada alamat gua, jangan ada alamat guanya. Terus gue buka gimana? Susah amat dah. Ini kayak plastik apa sih, plastik wop gitu ya. Aduh anjir, tangan gue ketusuk. Nah, kayak kita bobol aja langsung. Ayo bobol. Ayo bobol. Susah banget dah. Nih, gue lengkap dah. Oke, gue lengkap dulu bentar. 5 minutes later. Nah, ini dia barangnya. Bukan barangnya sih, masih kardusnya lagi. Buset dah. Tebel amat. Ya, emang kalau keyboard gini tuh kalian kudu packingnya dengan aman dan baik. Terus gimana caranya buka lagi? Nih, di sini dah, coba. Sumpah dah. Nih, berapa menit nih? 2 menitan. Gua abisin cepet, buka ginian doang. Aduh, buset dah. Nih video unboxing terempong mungkin yang gue buat. Aduh, ayo, come on. Oh ya, mungkin kalian bakal tahu nih barangnya apa dari judulnya mungkin, ya kan? Oh mantep. Waduh, dalam ginian tuh ada lagi. Waduh, buset dah. Pegel gua. Oke, dalamnya ada bubble wrap lagi. Mantap nih orang yang packing. Oke, gua akan cepetin dah. Oke, ini dia barangnya. Ya, ini adalah POC 3R atau poker, bukan joker ya. Ini adalah barang dari Vortex. Seperti kalian bisa lihat di sini tulisannya Vortex, bukan Vortex series ya. Jadi bedakan antara Vortex series dengan Vortex. Jadi kalau Vortex ya Vortex, kalau ini kenapa ini gue muncul. Nah, kalau Vortex series itu tuh beda brand dengan Vortex. Jadi pastikan kalian jangan sampai salah kaprah. Kalau misalnya Vortex series itu adalah Vortex, beda ya. Oke, packagingnya kalau poker ini tuh ya seperti ini saja, kayak polos, tulisan POC 3R, ya kan. Nah, ini yang RGB ya, jadi kalian bisa lihat di sini kayak ada warna RGB-nya, di atasnya nggak ada apa-apa, bawahnya nggak ada apa-apa, ini kelihatan lagi, kanan kirinya, belakangnya ada, sampingnya sini ada. Oke, jadi di sini fokus. Nah, di sini gua modelnya ya VTG 6100, switchnya Brown MX, jadi switchnya ini memakai Cherry MX, ya kan. Nah, beda sama yang kemarin gue coba, yang dimana gue mencobanya itu biasanya Utemu atau Gateron. Ini tuh pakai Cherry MX, Brown MX namanya, dan colornya itu tuh warnanya hitam, LED colornya tuh RGB. Jadi ada dua tipe setahu gue, yang RGB sama yang backlight biasa setahu gue. Nah, ini yang RGB nya dan ini Brown MX. Oke, langsung aja kita buka. Alasan gue kenapa bikin video barang kayak gini tuh sebenarnya satu, buat gue tes ya kan, barangnya itu berfungsi nggak sih, atau ya kan kalau misalkan ada apa-apa kan, misalkan amit-amit rusak atau apa kan, ada jaminan video ini gitu. Oke, ini barangnya. Langsung aja kita buka. 1, 2, 3. Ada kardus lagi. Oke, ini dia barangnya. Lala. Mantap lah. Ini dia
Vortex Poker. Oke, barangnya ini berat banget ya. Ini nanti gue kasih tau kenapa alasannya berat. Oke, nih kita taruh dulu, kita sampingkan dulu keyboardnya. Dalamnya nggak ada buku manualnya dan hanya kabel biasa. Nah, ini gue singkirin dulu ya mungkin ya. POC 3R-nya harusnya gue singkirin dulu. Ini juga gue singkirkan. Dan gue akan ambil ini dan kabelnya. Tadi dulu, gue akan ambil power bank gue dulu. Sini buat kita ngetes ntar. Mana ya power bank? Oke. Mana power bank gue ya? Nah, ini dia. Halah, set dah. Ini video unboxingnya berat banget. Dan ini adalah Vortex POC 3R atau Poker ya. Nah, di sini dia ya seperti gue bilang, ini tuh di judulnya tuh jadul ya kan. Kenapa? Karena dia masih memakai namanya tuh mini USB. Seperti kalian bisa lihat, fokus. Nah, oke. Kayak misalnya di sini dia memakai mini USB, bukan USB Type C atau micro USB. Dan dia menggunakan layout 60%, di mana beberapa fungsi-fungsi kayak yang di numpad atau apa itu dihilangkan dan digabungkan menjadi seperti ini. Oke. Dan ini dia Vortex POC 3R atau Poker. Ya, di sini dia hitam ya, tapi PCB-nya dia tuh warnanya putih. Sekarang bisa lihat tuh. Di sini PCB-nya dia putih gitu. Dan di belakangnya ini ada tulisan Enjoy Your Feeling, anjay. Dan dia made in Taiwan ya. Dan dia ada kayak ada jenis kayak gimana? Bukan rubber ini, kayak rubber sih, cuman rubbernya itu bertekstur. Nah, kayak misalnya tuh, ini tuh bertekstur gitu. Dan di sini tuh kayak ada on off one. Ini gue nggak tahu fungsinya apa. Kayak sih nanti ini kayak layouting gitu loh. Kalau dinyalain ntar jadinya layoutingnya gimana? Setahu gue, ya kan? Ini kalau salah nanti gue dinomain netizen. Dan ya, dia mungkin agak kotor ya, menurut gue ya. Nanti gue akan bersihin nanti. Oke, kita lihat di samping-sampingnya. Di sini kayak ada bekas lem. Ya, oke, it's no problem. Dan seperti yang saya lihat di sini tuh dia pakai mini USB, ya kan. Nah, oke, gue akan kasih tahu ke speknya dulu. Kalau di sini tuh memakai aluminium, ya kan, jadi bukan plastik atau bahan-bahan berplastik. Ini kayak pakai aluminium, dimana tuh nih berbobotnya berat banget, sumpah. Tuh, di sini tuh aluminium berasa banget kokohnya, berasa banget premiumnya. Kalau mau tahu kan pakai di keyboard, orang udah mati duluan mungkin. Dan yang gue suka, aduh, di sini gue nggak dapet yang keycap spoilernya ya. Jadi gue usah cabut. Nah, di sini kalian bisa lihat di sini tuh dia ada cekungan di keycapsnya. Di sini dipakai PVD double shot setahu gue. Dan di sini tuh kayak ada cekungan gitu, ya kan. Dan di sini tuh feel-nya tuh benar-benar enak banget kalau keycaps yang ada cekungan kayak gini tuh. Ini tuh kayak kayak beda gitu. Dan seperti yang gue bilang, di sini dia menggunakan 60%. Dan kesan pertama gue saat memegang di keyboard adalah benar-benar premiumnya berasa banget. Ini walau jadul, cuman bukan jadul banget sih, walaupun udah lama, cuman enak banget, gila. Nah, di sini dia nggak ada fitur namanya hot swap atau Bluetooth, ya kan. Jadi kalau kalian nyari fitur itu mungkin di sini tuh nggak bakal ada on off Bluetooth apa segala macam. Bluetooth itu nggak akan ada di sini. Di sini hanya ya kalian hanya dapat kayak gini doang lah. Ini gue beli second, jadi mungkin dapetnya kayak gini doang. Nah, seperti yang kalian bisa lihat lah, kalau ini tuh bener-bener gimana ya, kesan pertama tuh bener-bener gila dah. Ini gue gini dulu biar enak kelihatan ya. Nah, kesan pertamanya tuh bener-bener premiumnya berasa banget lah intinya sini. Oke, gue deketin dulu. Kesannya itu bener-bener premiumnya minta ampun. Dimana feel yang dirasakan tuh bener-bener serasa kayak barang mewah. Dimana ini sih case-nya itu aluminium, keycaps-nya itu tuh kayak bener-bener feel-nya itu enak, dan dia memakai namanya Cherry MX Brown. Dimana
CRMX itu ya mungkin lebih mahal dibanding Gateron dan Outemu mungkin menurut gua, setahu gua. Tapi ya masih di bawah Durox atau di Zelliot ya, gua nggak tahu lah. Itu tergantung kalian. Mahal enggaknya tuh tergantung kalian, bukan tergantung gua. Dan ya dia benar masih jadul banget, dia masih pakai mini USB lah, bukan Type C atau apa. Jadi ya kita akan coba dulu. Oke guys, sekarang kita akan coba dulu seperti apa sih nyalanya nanti. Nih, gue taruh lagi dulu. Setelah perjuangan panjang membuka toolbox, apakah hasilnya memuaskan gue atau tidak? Nah, ini dia masih pakai mini USB, jadi ya. Kita nyalain coba. Kok nggak nyala? Cuy, nyala kan? Cuy. Kok nggak nyala? Bisa pakai gini nyala? Cuy. Wah, udah rusak kan nih? Cuy. Harusnya sih katanya sih aman. Katanya. Bener kan gini? Cuy. Ini nyalainnya gimana dah? Apa pencet gini ya? Apa gue pencet ini ya? Ke atas loh. Atas enggak. Buset, ini buat apa ya? Nih gue nggak tahu nih fungsinya buat apa. Kok ini gue nggak nyala anjir? Ini kayak harus pakai laptop deh. Nggak bisa kok pakai HP. Gue nyalain laptop gue dulu mungkin. Nah, jadi kalau video ini tuh dibuat agar kalau misalkan ada apa-apa bisa diklaim. Waduh, ya. Tidak goyang. Senpai. Nah, kita akan coba dulu mungkin. Oke, gua tuh dulu lagi. Oke, kita coba colok, apakah nyala? Tapi ininya nyala, coy. Ini jalan. Ini jalan loh, tuh. Tuh, ini ada jalan udah. Cuman kok RGB-nya nggak nyala? Tadu. Wah, nih ada apa ini? Apa harus ada softwarenya? Oke, gue bingung. Kok nggak nyala anjir? Soalnya ada RGB-nya coy. Tuh nyala. Cuman, tadu, gimana caranya dia? Harus nyalain. Tadu, kita coba melihat. Oke. Terus gimana caranya kita harus melihat, coy? Gimana coy? Gue lupa gimana caranya. Intinya ya dia nyala, cuman ini nyalain RGB-nya gimana ya? Oke, aku cari dulu bentar ya. Oke guys, jadi gue udah ketemu caranya. Jadi pertama pencet menu dulu, baru kan pencet kayak 1, 2 gini tuh, ya kan? Masih. Nah tuh, ini kan kalau pencet F4 tuh, ini kayak tuh cuma satu-satu. Cuman kalian lihat nih ya, tuh, terus dia kayak ada afternya gitu loh. Tuh, gila nggak tuh? Jadi kayak mantul gitu tuh. Ini gue suka banget sih, bright light LED-nya itu kayak gini. Tuh, kayak pas tekan soft gitu pas ditekan selesainya. Kita coba yang lain. Nah, ini yang lain kalau misalkan full kayak jadi ini fungsi, gue kira enggak. Dan kalian tuh kayak ada gimana kayak look at this, kayak ada biru-birunya gitu. Kayak memantulkan gitu. Keren abis sih, gue nggak bohong. Sumpah. Nih walau jadul menggoda banget ini.
walau bukan yang baru, cuma menggoda banget, gila. Terus kita coba lagi. Ini breathing, kayak breathe gitu, kayak nafas. Coba yang lain lagi. Oke. Nah, oke, warnanya biru. Oke. Ini warnanya jadi biru merah. Oh, ini kayak kecepatannya gitu ya. Tuh, gila ini. Nah ini yang gue suka. Ini pencet 5. Nah, aku cari-cari gimana caranya, kakek ketemu juga. Nah, ini adalah Vortex Poke 3 Air Poker. Seperti yang kalian bisa di sini tuh benar-benar terkesan elegan banget, mewah banget. Lightingnya gue ngabung, ini cakepnya minta ampun. Tuh, kalian bisa lihat nih, lightingnya tuh benar-benar beda dari keyboard-keyboard yang pernah gue review. Kalian bisa lihat, atau gue unboxing doang. Kalian bisa lihat tuh, LED-nya tuh terkesan benar-benar kayak mewah dan terangnya minta ampun. Tuh, kalian bisa lihat tuh. Oke, kalian bisa lihat di sini tuh mantep banget lah intinya. Nah, alasan kenapa gue membeli ini adalah, pertama, gue ingin penasaran mencoba apakah 60% yang lama itu tuh bagus atau enggak. Ternyata tuh kesannya tuh bagus banget. Nah, ini tuh dijual harga bahunya sekitar 1,7 sampai 2 jutaan tergantung retail toko yang kalian beli. Tapi ya harganya segitu. Kalau harga secondnya mungkin 1,5 1,2, ya nggak beda jauh banget. Cuman ini gue akuin bener-bener bagus banget, gila. Kesannya tuh bener-bener kayak wow. Dan ini tuh kan gue akan kasih dengar suara cari MX Brown-nya Vortex tuh kayak gimana. Bentar. Oke, seperti itu suaranya. Jadi mungkin nggak se-silent Gateron Brown menurut gua atau Autemu Brown. Ya, kemana Autemu Brown kayaknya gara-gara gue udah pakein itu deh, apa sih, O-ring. Tapi tuh Gateron Brown mungkin agak smooth, lebih sedikit smooth dibandingin ini. Ini tuh kayak agak bukan clicky ya, jadi agak berisik gitu. Cuman feel-nya itu tuh nggak seberisik yang si Cherry MX Blue. Dan ini kalian bisa lihat nih, ini kalian bisa lihat stabilizernya tuh benar-benar bagus. Walaupun kita nggak usah mod stabilizer lagi mungkin ya. Nah nih kalian bisa lihat ya, tuh stabil, udah benar-benar kayak stabil gitu loh. Mungkin kalau gue masih awam di sini, jadi ya kalau salah mohon koreksinya. Tapi ini stabil, menurut gue stabil. Tuh. nggak moncong kiri kanan gitu. Ini gila. Dan gila, ini enak banget feelnya. Gua akuin ini walau jadul tuh kayak menggoda banget gitu. Ini layak kalau kalian pengen beli. Menurut gue layak, walaupun ya nggak ada fitur kayak Bluetooth atau USB Type-C atau fitur USB. Cuman ini benar-benar kesannya tuh benar-benar premiumnya berasa banget, sumpah gue nggak bohong dah. Tuh kayak misalnya di sini, wow, gua kayak speechless gitu loh, gila, wow. Terus kok nggak nyala lagi? Nah, wow. Nggak ada fitur mic kan? Gue kira ada fitur mic. Gila, keren amat. Kok pencet this. Wah gila, ini sih nyaman banget sumpah. Gila. Oke, nah. Oke, kita push. Oke, diskotik. Gila.
Gila feelnya enak banget. Gue nggak bohong ini. Mungkin ya ada pun nanti itu programnya. Nanti gue akan benerin dulu OBS gue. Gue mungkin akan review secara lebih mendalam. Cuman kesan pertama gue pas buka, gue nyobain tuh ya berat. Cuman tuh tapi bagus gitu loh. Kesannya premiumnya berasa banget dan ini tuh nyaman. Tuh Johan ganteng ya kan. Tuh, cuman nyaman banget tuh. Di tangan gua yang agak imut kayak gini, cuman kesannya kayak enak gitu loh. Gila sih menurut gue ini. Gue paling suka tuh pas kalau nyala kayak gini lah. Ini feel-nya tuh kayak ada premium warna-warna yang lain tuh, kayak kanan kayak gini tuh gila. Ini kira bagus banget sumpah dah. Terang banget lagi gila ini. Ini LED terterang yang pernah gua lihat kali ya, dibanding VX64 mungkin kalah VX64 ini. Terangnya ya menurut gua ya, kayak ini terangnya doang, bukan fiturnya. Tapi terangnya gila sih. Mantep banget walaupun jadul. Gua bisa kan juga puas. Oke nih. Mungkin sekian itu aja yang bisa gue beritahukan mengenai poker Vortex Poker, bukan Vortex Series. So, kalau kalian suka dengan video ini, jangan lupa untuk di like, comment, subscribe, dan gue mohon banget untuk dukungannya dengan cara subscribe, gue mohon. Dan ya, kalau misalkan kalian tertarik dengan barang ini, kalian bisa cari di toko-toko e-commerce lainnya, atau cari-cari di mana, terserah kalian. Tapi gue mohon banget untuk subscribe channel ini. Dan oh ya, gue mau ngasih tahu, dia di samping bawahnya ini tuh kayak udah kasih tahu buat tulisan-tulisannya. Oke, ini apa gue jadi review lagi? Udah mau nutup malah review lagi loh. Nah, ini kayak ada layar-layar apa segala macam. Ini kayak multimedia key menurut gue mungkin. Gila, ini cakep banget, gue nggak bohong. Ini walaupun tahun berapa ini rilisnya? 2010-an berapa ya? 2011, 13. Gue pokoknya fiturnya itu kayak ya jadul, cuman ya nggak ada Bluetooth, nggak ada apa, cuman gila sih bentuk premiumnya, warnanya, bentuk apa sih, feel keycapsnya, switchnya itu tuh benar-benar kayak dipikirin udah matang-matang untuk bersaing dengan yang sekarang gitu loh menurut gua. Ya cuman emang ya ini masih pakai micro mini USB sih, jadul banget. So sekian itu aja. Seperti yang gue bilang, jangan lupa untuk di like, comment, subscribe, dan gue mohon banget dukungannya dengan cara subscribe channel ini. Dan ya mungkin itu aja. Bukan review ya, ini apa ya, kayak first impression dan re-unboxing gitu kali ya namanya. Barang jadul dan menggoda. Nggak ada apa ya judulnya, ntar gue akan pikirin lagi nanti mungkin. So bye bye, jangan lupa subscribe, bye bye.